Oke, sekarang kita udah mau sampai guys. Di depan udah nampak pergam pulau rupat. Kita zoom ya guys. Ya, itu dia jembatannya guys. Itu dia dermaganya guys. Ini motor tua saya guys. Nah, oke, welcome to Pulau Rupat, Desa Pergam. Setelah 45 menit perjalanan, akhirnya kita sampai juga di pergam Pulau Rupat. Oke guys, jangan lupa di like, share, subscribe, dan pencet loncengnya ya guys. Itu dia guys ya, dermaganya guys. Hari ini sepi guys penumpangnya.